Halo, jumpa lagi dengan saya Jen, konsultan kesehatan dari Kota Malang. Banyak yang akhir-akhir ini konsultasi kepada saya tentang batuk ya. Apa sih sebenarnya batuk itu? Apakah bisa diatasi hanya dengan herbal atau kapan harus minum obat? Batuk adalah refleks alami tubuh untuk membersihkan saluran pernafasan dari lendir, debu, atau kuman. Jadi batuk karena tersedak itu kan bisa ya. Jadi batuk itu adalah usaha untuk mengeluarkan sesuatu dari tenggorokan. Nah, jadi sebenarnya itu bukan penyakit. Nah, tapi kenapa kok batuk bisa nggak sembuh-sembuh? Salah satu penyebabnya adalah terlalu sering konsumsi antibiotik. Anak saya dulu sering batuk. Jadi begitu banyak minum antibiotik, mikrobioma usus itu habis semua. Jadi makin sering minum obat, makin gopok, makin tidak sembuh-sembuh. Jadi kita berusaha sekali tidak kasih anak antibiotik. Batuk itu loh paling sering disebabkan oleh virus, jadi bukan bakteri. Karena itulah antibiotik tidak efektif. Nah, perhatikan aja pantangannya saat batuk ya. Hindari minuman atau makanan yang merangsang tenggorokan. Jadi misalnya minuman dingin, es krim itu dihindari dulu ya. Kemudian kurangi gorengan dan makanan berminyak. Kemudian stop rokok itu wajib ya. Kalau misalnya anak-anak di dekatnya orang tua yang merokok, mohon orang tua yang merokok bisa menghindar dari anak-anak ya. Kemudian perbanyak minum air hangat. Nah, apa sih herbal yang bisa membantu batuk? Selama ini saya menangani dengan ini, Bapak Ibu. Clover honey, madu ya. Jadi madu itu adalah ekspektoran alami. Bagus sekali ya. Tapi cari madu asli ini kan sulit ya memang ya. Jadi banyak yang dicampuri air, banyak yang direbus-rebus, kemudian dikasih gula. Jadi sulit sekali cari madu asli. Nah, yang saya gunakan adalah clover honey. Saya sudah menggunakan clover honey ini 22 tahun. Memang dia itu mengencerkan dahak secara alami. Jadi pakai aja 3 kali 1 sendok makan, dilarutkan dengan air segelas ya, diminum langsung supaya membantu mengencerkan lendir dan memudahkan pengeluarannya saat batuk. Ya, kalau penderita diabetes gimana? Jangan khawatir. Clover honey punya indeks glikemik yang rendah, cuma 53. Untuk anak-anak gimana? Jangan khawatir. Clover honey ini aman, bebas bakteri botulism ya. Jadi boleh untuk anak di bawah 1 tahun pun boleh ya. Clover honey tadi bisa dikombinasikan dengan madu atau lemon. Nah, saya sering menambahkan propolis ini ya. Bipropolis ini bersifat antibakteri, antivirus, anti jamur, dan antiinflamasi. Jadi pengurang peradangan. Daripada Anda kasih antibiotik yang tadi menghabiskan mikrobioma usus, jadi lebih baik Anda menambahkan propolis ini. Ini menguatkan stamina dan aman ya, tidak membunuh bakteri baik di dalam usus kita. Nah, kalau anak-anak biasanya saya kasih Propoelix. Propoelix ini memang ekstraknya berbagai propolis di seluruh dunia, sehingga lebih banyak ya. Kalau propolis tadi tes oraknya 9.000 sekian, kalau Propoelix ini 21.000 sekian. Jadi memang lebih kuat lagi. Nah, saya biasanya madu saya kasih di atasnya sendok gitu ya. Kemudian propolisnya saya buka, itu kan bentuknya kapsul. Kalau Propoelix saya buka, saya kasihkan di atasnya madu. Kemudian saya suapkan anak. Rasanya tidak pahit ya. Propoelix ini memiliki sifat antioksidan, antiinflamasi, dan antibakteri sehingga membantu mempercepat pemulihan batuk dengan cara memperkuat sistem imun dan mengurangi peradangan. Jadi stop semua antibiotik, ganti dengan Propoelix. Nah, tadi saya bilang madu dicampur propolis, bisa dikombinasikan dengan lemon atau jahe. Nah, ada satu obat batuk yang sudah dicampurin sama HDI, namanya Herbal Remedy. Herbal Remedy ini memiliki campuran bahan-bahan alami yang berfungsi meredakan batuk dan rasa tidak nyaman di tenggorokan, serta mendukung daya tahan tubuh secara alami. Jadi kalau anak-anak 10 mili, kalau dewasa 15 mili. Nah, jadi pakai itu aja. Perawatan tambahan ya, biar cepat sembuh, itu fokus ke pembersihan rongga mulut. Jadi bersihkan lidah dengan sendok ya. Nah, ini caranya. Satu alat yang bisa membersihkan mulut kalian lebih bersih dengan memakai tongue scraper seperti ini. Sayangnya alat tongue scraper ini masih agak susah ditemukan di toko-toko di Indonesia. Teman,
saya ada alternatif yang bisa kalian gunakan untuk membersihkan lidah kalian. Nah, kalian bisa memakai sendok seperti ini, pasti punya dong. Caranya adalah dengan mengarahkan sendoknya ke arah lidah kalian, lalu sendoknya ditarik pelan-pelan ke arah keluar dari belakang ke depan gitu ya. Nah, berulang kali sampai kalian merasa kotorannya tuh nempel di sendoknya. Nah, ini dijamin pasti lidah kalian lebih bersih dan mulut kalian jadi lebih wangi. Nah, kemudian setelah dibersihkan, Anda bisa sikat gigi pakai odol propolis. Tadi kan propolis itu memang antibakteri virus jamur ya. Jadi akan membantu sekali jika Anda menggosok gigi kemudian membersihkan lidah ini pakai odol propolis. Karena sifatnya yang antimikroba, jadi bisa membantu membunuh atau menghambat bakteri yang tumbuh di mulut serta lidah. Ya, ada tea tree oil dan peppermint juga efek antibakteri dan menyegarkan nafas. Ini bisa Anda gunakan tanpa membunuh mikrobioma yang baik di dalam mulut kita ya. Kemudian pastikan kumur ya. Anda bisa menggunakan air garam atau peppermint. Saya suka sekali pakai peppermint karena rasanya segar dan meredakan batuk ya. Jadi misalnya Anda gunakan setengah gelas air hangat, kasih peppermint ini 2-3 tetes, kemudian dikumurin gitu ya. Gargling namanya. Nah, itu dikumurin sampai di tenggorokan itu bersih. Akhiri dengan menghisap permen lozenges HDI ini untuk melegakan tenggorokan. Jadi kalau misalnya kita minum obatnya kan langsung masuk di perut. Nah, lozenges ini membuat kita gatal di tenggorokan itu bisa terbantu dengan lozenges. Ya, dihisap pelan-pelan untuk meredakan batuk, gatal, dan nyeri tenggorokan. Juga melembabkan tenggorokan yang kering dan iritasi, serta menyegarkan nafas dengan bahan antibakteri alami. Loh, kok setelah sikat gigi lozengesnya? Nggak ada masalah, karena ini kandungannya tidak ada gula. Pemanisnya pakai stevia, jadi ini aman untuk Anda pakai tidur sekalipun tidak merusak gigi. Ya, nah kemudian supaya Anda tidurnya nyenyak, saya sarankan minum Royal Jelly karena Anda itu untuk memulihkan segala macam penyakit butuh tidur yang nyenyak. Jadi Royal Jelly ini akan membantu tidur yang nyenyak sehingga imunitas meningkat dan regenerasi sel terjadi. Dengan tidur yang nyenyak, batuk akan cepat sembuh. Nah, kemudian Anda juga butuh nutrisi ya sepanjang hari supaya tidak mudah drop ya nih untuk menaikkan daya tahan tubuh, sistem imun. Jadi Anda perlu polen. Polen ini sama madu diminum pagi aja. Kalau Royal Jelly diminum malam sebelum tidur sama madu ya. Jadi nutrisinya sangat lengkap untuk menunjang daya tahan tubuh. Nah, kalau anak-anak gimana? Ada honeybee pollen. Jadi yang tadi itu polennya 520 mg. Yang honeybee pollen tuh anak-anak 130 mg pollennya ada vanila, jadi rasanya enak ya, ada madu begitu. Pemanisnya pakai madu ya, jadi tidak ada gula. Nah, honeybee pollen ini selain untuk batuk, juga mendukung pertumbuhan dan perkembangan anak, meningkatkan daya tahan tubuh dan sistem imun agar anak tidak mudah sakit. Jadi kalau anak dikasih vitamin A, B, C, D, E yang terkandung di dalam pollen, dia akan staminanya akan terjaga sehingga tidak mudah sakit. Jadi selain imunitas, dia juga membantu meningkatkan konsentrasi, kemampuan belajar, serta memberikan nutrisi tambahan. Nah, itu tadi dari dalam. Yang dari luar apa? Saya anjurkan pakai VR Rose ya. VR Rose ini minyak angin dari Faras, aromanya rose ya. Jadi ketika dibalur begini, kan hangat. Nah, kita kan butuh hangat ya. Jadi di dada, kemudian di leher, kemudian dihirup gini ya. Gitu. Jadi lega di sini. Jadi mau batuk gini. Jadi nggak jadi batuk begitu. Jadi ketika dihirup, VR Rose ini juga berfungsi sebagai aromaterapi. Nah, supaya cepat pulih, Anda bisa juga balurkan Faras Klasik ini ya. Jadi ini minyak balur dengan tingkat kepekatan yang tinggi, ada 108 tanaman herbal. Jadi Anda bisa menggunakan dengan dibalur di punggung dan di telapak kaki, kemudian di dada juga, di leher ya.
sekitar 15 menit supaya badannya hangat, rileks dan peredaran darahnya lancar ya. Jadi batuk itu bisa ditangani dengan cara alami dan menyeluruh, mulai dari perawatan tadi di dalam, Anda minum suplemen, membersihkan mulut dan tenggorokan, bersihkan lidahnya, bersihkan juga tenggorokannya, dan menjaga kualitas tidur ya. Semoga tips ini bermanfaat dan Anda tidak tergantung obat-obatan, antibiotik terutama dihindari, dan obat batuk lainnya dihindari. Semakin Anda minum obat, semakin Anda drop. Kalau Anda membiasakan dengan minum herbal, paling nggak 6 bulan aja, imunitas Anda akan meningkat. Jadi Anda tidak sakit-sakitan. Oke, semoga bermanfaat tips ini. Semoga cepat sembuh ya.